Bantu ya Loango, beno me tala. Muntu ina beto vandi kubokila Futi Luemba. Beto ke kwizila yandi na nzonzolo ya kedika ya kutubila yandi. Futi Luemba ke muvili ya luvunu, bantu ya Bankondi na Bankata. Ni yandi Bamboshi me kusola na manima ya kento ya nkadi ya mpemba mutantu mukuyu. Na kutuba o yandi me kuma mfumu ya Loango. O, mfumu ya Loango. Futi Luemba ina ke kuvandaka na Mputu, na bwala ya bantu ya Pompidou bamvula mingi kuna. Yandi kele retraité kuna, na bwala ya Pompidou. Ba me kubaka yandi kuna. Beno bayina ke kulandaka beto mingi, beto tulaka beno ya diambu yayi. Ina ba Luemba nyonso kutanaka kuna. Ba ke na Luemba mosi ke vandaka le maire ya zole, ya manima ya le maire yandi ke salaka. Ni yandi ke kulakisaka royaume ya Loango kuna na mbanza ya Pompidou. Ni yandi pe ke, yandi ke mutindu muntu ina ke kuwaka ndinga ya Loango, kuna kuzonza na mindele ya Pompidou ya luvunu na Bamboshi. Mambu yayi ya kutula Futi Luemba mfumu ya Loango, beto tubaka yawu déjà, beto sonikaka, beto tubaka mambu yayi. Futi Luemba vandi kusosa mayela ti nkadi ya mpemba mutantu mukuyu kutula yandi na dikibende ina. Le ba kufwaka Makosso ya iya. Futi Luemba kotaka na kuba nzonzolo, beto kwiza kutuba diambu yayi. Awa, ba me kusola yandi, kuna kutula yandi roi ya luvunu ya Bavili. Mais beno zaba ti vrai ba roi ya Bavili kele Sa Majesté Tika ya Zinga ya ntete na Makosso ya tanu. Ni bawu ke na kimfumu. Beno zaba diambu yayi. Bamboshi me kwenda baka diaka roi ya bawu, ba ke bokila roi Playboy, Futi Luemba. Yandi me kusoba nkumbu, yandi me kuma Moe. Beno me tala babizizi ke na kusalama kuna. Futi Luemba ke na kusimba, ke na kusepela na Toussaint Luemba. Merci beaucoup. Oh, merci Seigneur. Merci, merci, merci Seigneur. Merci. Merci. Tonton Max Tchad. C'est pas vrai. C'est pas vrai, c'est vrai. Ah, Seigneur Jésus. On est ensemble ici. Comment on va faire ? Eh oui. Amen. On peut pas. Par téléphone, on pouvait pas. Moi, j'ai dit à Yaya, allez, on va chercher à Cécile. Tout s'est passé ici ce matin. Tout s'est passé ici. Voilà. Tonton Max n'en revient pas. Il est comme sonné. Il est comme sonné. C'est normal. C'est mon grand frère. C'est ça ? C'est mon grand frère. Beno zaba Toussaint Luemba. Bandit ya muvili ya tata ya bandit ina. Kuna zonza na bantu ya bangunza ya nsunga ya matufi ya luvunu ya Loango kuna. Kutuba na bawu, ba kusala ba vote, ba kuvoter bokilo ya bawu. C'est sous le rythme de la louange que la dynamique des sages du Kouilou, conduite par son président Max Toussaint Luemba, a foulé ses pas en l'église christianisme prophétique en Afrique du prophète Lassi Simon Zéphirin. Cette rencontre spirituelle et familiale n'a eu qu'un seul symbole. Sollicité au nom du député maire de la ville de Pointe-Noire, Jean-François Kondo, l'implication massive et active des sages et des populations de Titanzi à la réélection de Denis Sassou Nguesso au scrutin présidentiel de mars 2021. Je viens vers vous parce que, ensemble avec le député maire Jean-François Kondo, il nous est paru indispensable que je m'adresse en son nom à vous au regard des enjeux socio-économiques de l'heure qui qui ne peuvent se réaliser que par la grâce de Dieu, maître de l'univers visible et invisible. Profitons de la parole de Dieu du jour, tirée des Saintes Écritures, dans l'évangile de Luc, au chapitre 1er, les versets 25 à 35, qui a porté sur le choix de Marie, mère de Jésus, parmi plusieurs femmes. Les membres du bureau de la Dynamique des Sages ont mis sur le paillasson les raisons qui animent leur motivation sur le choix de Denis Sassou Nguesso. Plusieurs atouts militent en sa faveur en tant qu'homme d'État. Avec Denis Sassou Nguesso, la paix est certaine et assurée. Aussi ont-ils renchéri que leur soutien en tant que filles et fils du Kouilou est conforté par la présence à ses côtés depuis toujours de son épouse, votre fille, notre sœur, Madame Antoinette Sassou Nguesso, qui est originaire de notre département. A contrario de notre passivité, qui hier ne nous honorait pas, aujourd'hui plus que jamais, nous, population originaire du Kouilou, dans toute son entièreté, devrons nous engager à relever ce défi lors des prochaines élections présidentielles en portant haut le flambeau de notre très chère sœur et implicitement, bien sûr, celui de notre Bokilo. Mais beno tuba na Toussaint Loemba, mais Antoinette ke movili ve, awa ke vanda bokilo ya beno. Bien, boma, nga nakoti na place na yo mpo ozali grand bibliothèque. Na ndenge tovandaki, quartier na biso esengo na yango eyaki nini? Tolingaki koseka. Kanda te. Ba meilleurs comédiens bauti Barumbu. Ata nga moko nauti ya Barumbu, parce que nga mwana Kasangala. En tout cas, na grâce te. En tout cas, grand Yankee. Wana na Kasangala, toza na Dos Santos. Hein, oyo ayaki président ya Angola. Ok? Akobeta gamme. Ok? Na Lowa numéro 17. Na Barumbu. Voilà. Ok? Ça, c'est première, deuxième, troisième, c'est là où j'ai grandi. Hein? Voilà, voilà. Barumbu. Hein? Nani okamati Omar Bongo. Avant, avandaki na Sonapata numéro 15. Avant l'indépendance. Président Gabon. Oui. Congolais na biso. Donc, on va continuer, on va bien. Continuez, continuez. Et puis, ok, na Togo, hein, Eyadéma. Auti Mbanda, aza na tata na ye. Baye awa na Camp Chete. Ok. 2 ans après, tata na ye azwi nini, pension. Yango nde tokende na Togo, voilà, kokoma président. Bongo Sassou. Hein? Sassou Nguesso, non, Sassou. Kuna. Mwasi na ye, oui. Mwasi na ye, tata na ye Mosoko. Ok? Abotaki bana mibale na mama, babengaka Maputo. Bana mibale, Anto na Germaine. Germaine auti kokufa, même pas 3 mois. Sassou bafandaka na Kinshasa awa? Non, en tout cas, personnellement, nayebi te. En tout cas, non. Bongo Sassou. Hein? Sassou Nguesso, non, Sassou. Kuna. Mwasi na ye, oui. Mwasi na ye, tata na ye Mosoko. Bongo Sassou. Hein? Sassou Nguesso, non, Sassou. Kuna. Mwasi na ye, oui. Mwasi na ye, tata na ye Mosoko. Bongo Sassou. Hein? Sassou Nguesso, non, Sassou. Kuna. Mwasi na ye, oui. Mwasi na ye, tata na ye Mosoko. Ok? Abotaki bana mibale na mama, babengaka Maputo. Ok? Abotaki bana mibale na mama, babengaka Maputo. Ok? Abotaki bana mibale na mama, babengaka Maputo. Bana mibale, Anto na Germaine. Germaine auti kokufa, même pas 3 mois. Sassou bafandaka na Kinshasa awa? Non, en tout cas, personnellement, nayebi te. En tout cas, non. Beno me tala, ni bawu bankondi ke na kati ya dikamba ya muyibi ya luvunu, yina ba ke tuba na lumputu mafia, mafia ya Bamboshi. Kuna nsoni ya bawu ikele ve, ba Toussaint Loemba. Si beto ke tula kizizi yayi na banzonzolo yayi. Futi Loemba Futi Luemba me kwenda kusepela na Toussaint Luemba, ba bandit, ba escrocs, na kati ya Maluangu. Ni bawu me tekisa Luangu na ba Mbosi. Ni bawu. Beto kwenda kukwanga bawu, ba intu bawu nyonso kuna, biboba ina. Beto kele na nsatu ya bawu, beno tuba na bawu. Beto ke mwangisa ba nkondi na ba nkata ina. Beno tuba na bawu mutindu ina. Beto ke kwiza kudumisa minduki kuna, beto ke landa beno tii na kati ya mabulu. Beno ina me telamaka kuna, me kumaka mwinda ya ba Mbosi na kudilisa bana ya Bakongo. Mafuta ya ndombe ya Luangu me kumaka kima ina ke na kukwamisa beto. Bawu me kwenda kutana kuna na kusepela. Na ina ba Mbosi me kutula yandi na kimfumu. Oyo mfumu ya luvunu ya Luangu. Futi Luemba, un bandit retraité na bwala ya Mputu. Nge ke vandaka na bwala ya Mputu. Mais nge me kwenda kuma roi, ina wa. Yayi ke na kulakisa ti ya kele nsoni na ba nkondi na ba nkata. Futi Luemba. Beno tala ba Luemba. Ntangu ya nkaka, mama ya ke vandaka na bwala ya ba Germany, ba ke tuba Akwala Clarisse, ke tulaka beno ba mambu mingi na ba nkumbu ya ba Luemba ina. Beno me tala. Futi Luemba ke vanda na bwala ya Mputu retraité. Yandi me kukondwa na kusumba sardine na bwala ya Mputu. Mais na manima yandi vandi kota na ba nzonzolo, ba kutula yandi mfumu ya luvunu, mbazi. Ina beto ke tuba na lumputu, boy chauffeur ya ba Mbosi na kati ya Luangu. Ba commencer kwenda vuna yandi roi ya luvunu. Vrai ba mfumu ya beto ya Luangu ikele Sa Majesté Tchicaya Zinga ya ntete na Makosso ya tanu. Ba Toussaint Luemba ba bandit, ba escrocs. Ke kwenda tuba ba voter bokilo. Yandi kele bokilo ya nge, yandi ke Mudahomey. En portant haut le flambeau de notre très chère sœur et implicitement, bien sûr, celui de notre Bokilo. Beno me tala, ba Toussaint Luemba yayi ke kaka bantu ya insi ya nzenza. Ba Futi Luemba, bawu nyonso ke kaka bantu ya insi ya nzenza. Ba kele vrai ba villes ve, ba ina me kwiza na nzila ya bakala ya kukuba, ina ba ke tuba Mani Makosso Sikozo. Ni bawu me kutekisa Luangu. Makundu ya luvunu. Beto ke kwanga bawu nyonso. Beno tuba na bawu. Beno tuba na bawu. Ba villes ya luvunu ina. Ba Luemba ya ivunu. Beno ke na kati ya kusadila ba ngeso na kudilisa musi Kongo ntangu nyonso. Ba Futi Luemba, beto ke bingisa beno na kati ya Luangu. Luangu kele ya beno ve. Luangu kele ya Mani Makosso Sikozo. Munu Pongi, mu kele mpe mwana ya Luangu na ngwisani ya bankulutu ya munu. Ba Mika ya Pongi, ba Mwala Mbungu, ba tata Ngorozoma, ba tata Mani Makosso, ba vanda na kati ya kintwadi, ba me kusimba babantu, ba me kubumba babantu, ba me kutekisa bantoto ve na bantu ya insi ya nzenza na mambu ya lumeya. Beno me tala. Ba Toussaint Luemba yayi, ba Futi Luemba, ba bandit, beno tuba. Beno tala, kote ba kundaka, ba ke tuba mausolée ya Maluangu, na kati ya matiti, nsoni ikele ve. Beto ke kwiza kubingisa beno na kati ya Luangu kuna, dioso, kote nyonso beno kele. Ba royaume, roi ya luvunu. Ba Tchicaya Zinga ya ntete na Makosso ya tanu ke kutelama. Minduki ke kuduma na kati ya Luangu, beno ke kima mutindu ba mpuku. Ni mutindu ina beto ke na kutubila beno yawu. Beno tala ke ya kele diaka mambu ya kusakana, ba bandit. E kuna ba ke na kudia, ba ke na kunwa, ba ke na kutunga ba inzo, bana ya bawu na insi ya nzenza. Mais musi Kongo ke na kudila na kati ya Luangu, na kati ya Mpangala, Niari, Lékoumou, na kati ya Bouenza. Wapi mutindu ya? Beto na jeunesse ya Bavili, beto me kuma méchant, bisalu kele ve, Bavili ke na kwenda nuna, on dirait bana 100 ans. Beto me varier. Na Pamwa, population me sala vata kima. Zulubani me kubula babantu awa. Zonza na zulubani. Zo nguli aku. Ditakuli mama aku. Kamba Sassou Nguesso. Dibolule. Kwezi bako kaya. Beto Bavili ya Pamwa. Beto na jeunesse ya Bavili, beto me kuma méchant. Bisalu kele ve. Bavili ke na kwenda nuna, on dirait bana 100 ans. Beto me varier. Ba Mbosi me kuma ba mfumu ya Luangu, ba ntoto ya Luangu, ba me kutekisa na bantu ya insi ya nzenza, samu na ba bandit. Beno me tala, ya kele mambu ya nsoni na bavili. Nge ke vandaka na Mputu, bamvula na bamvula, retraité na bwala ya Mputu. Mais wapi mutindu nge kukuma roi ya luvunu ya Loango, ina Bamboshi me kuvula nge? Mais si beno kutala mbote, nkadi a mpemba mutantu mukuyu ke kufwa bawu nyonso. Yandi ke na kufwa bawu, yandi me kunata, yandi ke kufwa bawu nyonso. Beno tala même kinkuti yandi vanda kulwata, ya ke kinkuti yina bantu ke kotaka na boloko, ya ke kulwataka. Beno tala, ya ke na nsoni na beno, babantu ya Loango. Hein? Muntu ke vandaka bwala ya Mputu me kwenda vuna. Mais si beno tala na banzonzolo ya Toussaint Loemba na Futi Loemba, beno tala nkumbu ina, nkumbu ya mayuya. Bantu ya insi ya nzenza me kwiza baka nkumbu ya beto na kusadila Bamboshi, samu na kutatamana kufwa mwisi Kongo na bantoto ya yandi. Ina ba ke na kubina, ba ke na kusimbasana bampangi, ba ke na kuzonza nkumbu ya Yesu. Merci, merci, merci Seigneur. Merci. Tonton Max Tchad. C'est pas vrai. C'est pas vrai, c'est vrai. Ba me zekisa munu nkumbu ya Yesu ba ke na kuzonza. Beto kutula kizizi ina, ale beto ke manisa kuzonza. Ba ke na kuzonza nkumbu ya Yesu. Donc nge kele mfumu ya bunkoko, mais nge ke na kutuba nkumbu ya Yesu. Mfumu ya bunkoko ke vandaka na Nzambi yandi, bankoko ya yandi. Ba ke tuba nkumbu ya Yesu ya mundele ve. Beno me tala batata na bamama. Ya kele kiadi, ba ke tuba Yesu. Ni kuna nge talaka bawu. Le Makosso ya iya kufwaka, ba me kutula kuluwa ya bawu, ya bantu ya mipelo, na zulu ya cercueil ya yandi. Ya kele kulakisa ti ba me fwisa mvumbi ya yandi nsoni. Na ba bandit mutindu ba Toussaint Loemba, mutindu ba Futi Loemba, miyibi, bankondi na bankata, beto ke mwangisa Loango, beno tuba na bawu. Ya ke vanda mambu ya, samu na inki beto ke mwangisa, ya kumwangisa nyonso, samu beto ke yidika Loango na mutindu kele mayindu ya bantu ya fédération. Donc beno ba bandit na beno me kuma mutindu bantu ya kukuba, bantu ya makundu na kati ya Loango. Kukwikisa, kutadisa bantwenya mpasi. Samu na mbongo ya beno me na kuzwa na manima ya Antoinette Tchibota, mwana ya Mudahomey na Muyombe. Ina beto zaba ata ve, ke kwiza kutula mfumu kuna. Mfumu ya luvunu, kimfumu mosi ata ke na yandi ve. Ni yandi ke kuna. Futi Loemba, nsoni ikele ve. Futi Loemba, nsoni na beno. Ya ikele kiadi mingi. Futi Loemba ke camarade ya mpangi ya kuluntu ya beto RPP. Futi Loemba, ina ba me tula roi ya luvunu, ya bavili ya luvunu kuna, ina Bamboshi me kwenda kutula kuna. Boy chauffeur ya Bamboshi, na kati ya diambu ya mayuya, ya muyibi ya mbongo kuna na kati ya Loango. Yandi ke camarade ya kuluntu ya beto Robert Poaty Pangou. Mais Robert Poaty Pangou zaba diambu yayi mbote. Nge ke vandaka na Mputu, mais ba me kwenda kutula nge mfumu na Loango, mfumu ya bunkoko. Ya ikele wapi mutindu ya succession ya ba royaume ya luvunu? Ya ikele na kulakisa beno yina kele kaka ba bandit, muyibi. Futi. Toussaint Loemba ke kwenda na bangunza ya luvunu, na kwenda tuba, beto ke kuvoter bokilo. Bokilo. Antoinette kele muvili ve. Mais yandi ke vanda bokilo ya beno wapi mutindu? Nsoni ya beno ikele ve, beno me fwisisa Loango. Beto ke na kati ya mpasi yayi, samu na Loango. Mafuta ya ntalu, mafuta ya ndombe, ba gaz ya Loango. Ina Tata Nzambi pesaka yawu na kusadila bantu ya Loango. Ya me kukuma kima ya nsisi, samu na beto nyonso Bakongo. Ya me kuma kima ya nsisi, samu na beto Bakongo. Ni kuna beto me kutelemina Loango. Beto na kutuba yawu na makedika nyonso. Beto ke kumwangisa Loango. Bibeno biboba ina. Ata muntu mosi ke kwiza kubakila beno part ve. Beno tuba. Beno kanisa ti nani ke kwiza kubakila beno part le Pongi ke vanda na mantwala ya diambu yayi? Lumingu kena kukwiza mambu ya kukuba, banzonzolo ya kukuba ke kusalama. Mu kena kutuba ya na ngolo. Mutindu ba mindele kena kufilisa bima ya ngolo kuna na bwala ya leki ya quartier. Ya me kuma ni yila. Loango faut ya kukota na tiya. Kubasisa bampuku nyonso na kati ya mabulu. Kubasisa ba voyous, ba bandits, mutindu ba Toussaint Loemba, mutindu ba Futi Loemba, mfumu ya luvunu ya mayuya. Bankonde na bankata, beto ke mwangisa bawu nyonso. Ni bawu kele, ni bawu ke kuna mutindu mukokoli, ba kele mutindu mukokoli ya mangulu kuna na kati ya Loango. Déclaration du royaume de Loango. Informé par des canaux non officiels de l'imminence d'une proclamation de l'indépendance du royaume de Loango, le 7 juin 2020, par certains compatriotes résidant en France, n'ayant pas été mandatés par nous, nous avons ordonné aux institutions du royaume, à savoir le Conseil des dignitaires de Boali, la Cour royale, les sages du Kouilou et de Pointe-Noire, de faire la lumière sur cette dangereuse démarche visant à morceler la République qui est une et indivisible. Ni bawu ke na kati ya mayuya. Bawu nyonso ba Loemba, miyibi na miyibi. Beno tala. Mais ya ke kaka mbatukulu, beto ke kwizila bawu dia na banzonzolo ya kukuba. Ha? Beno ke kutala kizizi beto ke tudila beno kuna. Beno ke kutala Toussaint Loemba na Futi Loemba. Ba ke na kuseka, ba ke na kusimbasana bampangi, mutindu kento na bakala. Ba ke na kutuba, ah, matondo na Yesu. Donc, nge kele mfumu ya bankoko, mais nge ke na kuvutula matondo na Yesu. Bankoko zabaka Yesu ve. Bankoko kena ba, beno tala mena, beno tala na batata na bamama. Beno tala luvunu, luvunu. Mayuya na mayuya. Beto ke mwangisa beno. Beno zaba ya. E beno zaba ya beno. Ina Pongi ke vanda na mantwala. Ha? Munu mosi ke vanda na mantwala ya diambu yayi. Mu ke tuba na bamfumu ya munu ya Loango. Sa Majesté Tika ya Zinga ya ntete na makoso ya tanu. Ti mulemvo ya beno. Beno bika ntete munu. Mu kombola. Mu kombola ntete. Mu ke kombola, vrai kukombola. Ba bandit nyonso, kukatula, kumwangisa, kukimisa bawu. Mutindu beto me kuvanda bamvula na bamvula na bwala ya Mputu. Tala mpasi awa, beno ke na kudia, kunwa na kati ya bampasi ya beto. Beno nkondolo ya zola, muyibi ya mbongo, kimfumu ya luvunu. Kimfumu ya bunkoko ke na maboko ya Tika ya Zinga ya ntete na makoso ya tanu. Ni bawu ke na kimfumu. Ni bawu ke na kimfumu ya Loango nyonso. Beno kele kaka bambazi ya bambosi ya kati ya Loango. Beno me tala. Nsoni ya beno ikele ve. Nge ke vandaka na bwala ya Mputu, nge me sala bamvula na bamvula. Nge yani bambosi me kubukila nge na kati ya mpimpa, na kati ya tombe, na kutula nge mfumu ya luvunu ya Loango. Nsoni ya beno ikele ve. Beto ke mwangisa ba me kutekisa Loango, bawu nyonso, ba Florent Tchibouanga, ba Florent Tchibouanga. Yayi mambu ya nsoni, beno ke na kufwisa Bakongo nsoni. Avec vous, nous pouvons aller de l'avant. Dieu vous a choisi pour construire le pays. Dieu vous a choisi pour arranger ce pays. Celui qui trouve que c'est pas normal, il n'a qu'à aller là où il veut. Mais ici, dans ce pays, Denis Sassou Nguesso, c'est l'homme de masse, l'homme des actions concrètes, le dirigeant du pays. Celui qui trouve que c'est pas normal, il n'a qu'à aller là où il veut. Mais ici, dans ce pays, Denis Sassou Nguesso, c'est l'homme de masse, l'homme des actions concrètes, les dirigeants populaires, c'est la force de la paix, de la concorde et de l'unité nationale. Beto na jeunesse ya Bavili, beto me kuma méchant, bisalu kele ve, Bavili ke na kwenda nuna, on dirait bana 100 ans. Beto me varier, na Pointe-Noire, population me salvata kima. Zulubali me kubula ba bantu awa. Zonza na Zulubali. Zonza. Bitakuli mama. Kamba Sassou Nguesso. Ni bolu len. Kwesu bako kayan. Beto Bavili ya Pointe-Noire. Beto na jeunesse ya Bavili. Beto me kuma méchant. Bisalu kele ve. Bavili ke na kwenda nuna. On dirait bana 100 ans. Beto me varier. Nge muntu me kukamba Loango, mais nge me kuma boy ya bambosi, kukwendaka na bafeti ya bambosi. Ina ba me tula ba Mbosi me kuma ba mfumu ya ba quartier. Mumbosi, muntu ya zulu me kuma mfumu ya quartier na kati ya Loango. Mambu ya ngitukulu, mambu ya nsoni. Mais nsoni na bawu ikele ve. Samu ba ke na kati ya kimvuka ya makundu, ya kudia ba bantu, ya kutalisa muntu ya Loango mpasi. Mumbosi me kuma mfumu ya quartier. E ni beno ke zonza o beno ba sage, o beno ba kuluntu ya Loango. Ni beno ke kwenda kuna, na kwenda kusambwi, na kwenda kupesa bawu, kubieka bawu. Ni bawu ke na kwenda kubieka ba Mbosi na kuma ba mfumu ya quartier. Ba Florent Tchibouamba. Ina me manisa kubieka Mumbosi na kuma mfumu ya quartier, Mumbosi me kupesa yandi mwa ndonga ya fioti, ya plastique, oto ya carton, o ya papier. Yandi ke na kuvingila, Florent Tchibouamba ke na kuvingila tour ya yandi na kwenda kubaka mwa ba mbuma ya loso. Nsoni na mwa morceau ya kikwala. Ni kuna beno me tala, ba me kutekisa la mer na ba popo. Ina bantwenya ba vili ke sosa kwenda na sosa kusala diambu ya kuloba mbisi, ba ke na kunimina bawu, ni ba popo ke na mantwala. Kisalu nyonso ba popo ke me katuka kote. Dikamba ya Sassou Denis Mathurin, dikamba ya Antoinette Tchibota, muvili ya luvunu, ina ba Toussaint Lumba ba ni tuba bokilo. Ina ba Toussaint Lumba ke bokila kibusi, lubusi ya luvunu. Ni kuna beno me tala ba Collinet Makosso, bawu nyonso muvili ya luvunu, mu Dahomey, beno tala batata. Ba ke na kufwisa nsoni, wapi mutindu ba Dahomey ba kuma ba ministre na bwala ya bawu. Beto ke dumisa minduki, ba Toussaint Lumba, beno ke sosa dibulu. Mu ke tala wapi muvili ke kwiza kutuba, ah, bika tata ya munu. Mu ke yoka yandi bizongo. Ni mutindu yina batata na bamama. Kiadi ke vanda ve. Beto ke na mantwala ya bantu, ba bandit. Ba me kusalaka Loango me kumaka kimvuka ya mafia. No Futi Luemba me kuma roi ya Loango ya luvunu. Beno tala mwa ba bana ya bakento ya ke vanda na bwala ya Mputu ya. Inge kuna lwatilaka beto bilele ya mbwaki mutindu banganga. Bantu ya luvunu, bawu nyonso ke swi, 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 swi. Mais ba zabaka diambu yayi. Ina ba ni kuna solula ba diambu ya kutula Futi Luemba mfumu. Mfumu ya Loango ya mayuya. Bana ya bakento ina beno zaba. Ina beno ke zonzaka o ba activiste, o ba mama ya ngolo, o ba Amazone. Bawu nyonso vandaka na kati ya groupe ina ba zabaka mambu yayi. Ina ba Nguesso ke na kutula Futi Luemba mfumu ya mayuya kuna na kati ya Loango. Bana ya bakento ya bavili. Ina beno nyonso zaba. Ba ina ke kwiza kuzonzelaka beto, ba ina kaka me kutula, ba me pota ba couleur ya mbwaki awa. Ba ina kaka me lwata ba manete ya nene, ya ntalu, ya ndombe. Kuwuna beno, ba ke na kudia kintwadi na ba Mbosi. Beno kwiza zoba diambu, beno kwiza kutuba diambu yayi. Ina mu ke telemina beno. Bibusi ya mayuya ya luvunu me kusala na ba Mbosi, me kudia na ba Mbosi. Bawu nyonso luvunu. Ba ya kaka ba ni bokila munu na singa, kutubila munu. Ah, wapi mutindu nge ke na kunwanisa Prince Futi Luemba. Prince ya matufi ya luvunu. Loango ba me yoka, ba me tekisa. Loango me kuma ya bantu ya nzenza. Bantu ya beto ke na kudila, menga ke na kudanda samu na bawu. Beto ke dumisa minduki kukombola kuna na kati ya Loango. Beno vingila bilumbu ke kwiza, beno ke kutala. Lumingu ke kwiza, mambu ya kukuba. Mais ina ke duma kuna. Ni kuna beno ke zaba. Ina beto tubaka na beno. Le ntangu politique kondaka diambu, ya ke vandaka muzingu. Muzingu ya mbala yayi, ya ke kumanisa bawu mbala mosi. Bika Tata Nzambi kusadisa. Bilumbu yayi ke ya bamama ya beto ya Bakongo. Mbote ya beno, beno kengidila banzutu ya beno. Si beto, beno ke na babibusi ya beto, beno tuba na bawu, ba kengidila banzutu ya bawu. Babakala ya Bakongo kele mingi. Kibusi, si nge ke kibusi ya munu, sosa bakala ya nge ya Mukongo, Mumbosi ve. Tata Nzambi, même Tata Nzambi tubaka mambu mingi. Makwela ya kuvukana na bibulu, ya ke vandaka ve. Ba ke bibulu, ba bantu ina. Kondolo ya zola. Beno tala ba me kwenda sala ya banzonzolo ya luvunu na Kongo ya bawu ya mosi ya kintwadi ya mayuya ya luvunu. Na bwala ya ba Mbosi. Na mbala ya ka menga ya nani ba ke baka ba kuzaba ve, ka ya Tsaty Mabiala ba ke baka. Ya ke ni mutindu ina. Voilà. Allez, matondo na ngulu ya mbote. Beto na beno na nkokila, batata na mama. Bamama ya mwisi, bamama ya Kongo, ngonya na beno, ngonya na beno, ngonya na beno, beno kengila banzutu, beno kukwikila. Bilumbu ke kukwiza. Ba ke tala mambu ya nsisi. Matondo na nguli ya mbote. Na nkokila, zimana ve. Allez, à tout à l'heure. Chers frères et sœurs du royaume de Loango souverain et insoumis, le royaume de Loango souverain et insoumis, notre royaume qui, malgré de nombreuses embûches semées sur son parcours, est resté debout pendant plusieurs siècles pour devenir aujourd'hui le dernier bastion de la résistance du peuple Kongo dans sa diversité, pour être au final la lumière de toute l'Afrique. Chers frères et sœurs de la Fédération Kongo répartis à travers les États de Mpangala, de la Bouenza, de la Lékoumou et du Niari. Chers frères et sœurs Kongo répartis à travers les quatre coins du monde, je vous salue tous. Qu'il me soit permis ce jour de revêtir mon manteau de roi juste au-dessus de mon costume de juriste pour m'adresser à vous au sujet de l'ancienne cour royale qui fut chapeautée par Sa Majesté Makosso IV, dont l'âme a effectué le voyage vers d'autres cieux. En effet, je me suis interrogé en tant qu'homme de droit sur la responsabilité des clans Nkondi et Nkata dans la misère, la paupérisation et la souffrance de notre peuple. Je viens donc ici, à travers ce bref message, vous donner à écouter mon point de vue, vous dire ce que je pense de cette responsabilité. Mais avant tout, j'aimerais vous rappeler le principe central autour duquel s'articule tout le droit de la responsabilité. Je le cite, ce principe : tout fait quelconque qui cause à autrui un dommage entraîne l'obligation de réparer. Cela dit, sans vouloir minimiser la responsabilité des uns pour amplifier la responsabilité des autres, je dirais que les dommages causés à notre royaume durant la période de sa mise sous tutelle, c'est-à-dire entre le 12 mars 1883 et le 7 juin 2020, sont imputables à la France en tant que commettant et à ses valets locaux noirs de peau, bien connus de tous, le groupe Mbochi, les Ngala en tant que préposés. C'est donc à eux de payer, de réparer les dommages causés sur les terres de la Fédération Kongo en général et sur les terres du royaume de Loango en particulier. Toutefois, si durant cette période allant du 12 mars 1883 au 7 juin 2020, la formule, le principe sacré du Ngangu, qui consiste à couver, protéger et prendre soin de son peuple, n'a pas pu être activée parce que l'autorité du royaume de Loango était sous séquestre, ce principe cher aux yeux de tous les Loango aurait dû être mis en pratique, mis en application à partir du 7 juin 2020, date à laquelle, comme nous le savons tous, notre royaume a repris entre les mains de la France, juridiquement et spirituellement, sa souveraineté. À partir de cet instant, à partir de cette date du 7 juin 2020, les clans Nkondi et Nkata n'avaient plus d'excuses à faire valoir. Ils se devaient, bien que tard, au regard de la date du 12 mars 1883, d'activer le Ngangu. Mais qu'ont-ils fait, si ce n'est continuer à dérouler le tapis rouge sur nos terres au sous-préfet français des bords de la Lima, au boucher d'Oyo ? Point n'est besoin de rappeler ici le vacarme de monsieur Tibwanga, ses menaces ouvertes sans fondement à l'endroit des dignes filles et des dignes fils du Loango souverain et insoumis. Lilawu lyaku, lilawu lyaku, comme on dit en Vili. Mais aujourd'hui, il n'y a plus de personnes souffrant d'absence de lucidité dans le village parce que tout le monde a été guéri par le pouvoir de la vérité mis en évidence le 7 juin 2020. Les clans Nkondi et Nkata ont donc une part de responsabilité dans la misère, la paupérisation et la souffrance de notre peuple et ne peuvent plaider l'ignorance ou l'absence de lucidité pour échapper à leurs responsabilités. Toutefois, aujourd'hui, si ces clans veulent renouer avec le royaume, bénéficier d'une sorte de statut de repenti et se reconnecter avec nos dignes ancêtres, ils ont tout intérêt à mettre en application sans délai le décret royal numéro 4 portant cessation des activités du Parti congolais du travail et interdiction de séjour de monsieur Sassou Denis et sa bande de malfaiteurs sur les terres du Loango souverain et insoumis. Aussi, pour instruire la jeunesse, afin qu'elle échappe au piège du malin, les clans Nkondi et Nkata ont également tout intérêt à témoigner, à exposer publiquement leurs connaissances accumulées du diable et de l'enfer qu'ils ont côtoyé pendant plusieurs décennies. Si ces deux clans résistent et refusent la proposition qui leur est offerte de déménager de l'enfer pour emménager au paradis, alors il ne leur reste plus que le choix de rejoindre les terres du Congo-Brazzaville, situées à la frontière terrestre et spirituelle nord de la Fédération Kongo, c'est-à-dire après la Léfini, où ils pourront survivre enchaînés dans le mal et par le mal avec le chef des bandits nommé par Paris, monsieur Sassou Denis. Funtwal Mfumu Nzambi, te bukulu bitu miyatube. Devant Dieu et devant nos ancêtres, j'ai parlé. Vive le royaume de Loango, souverain et insoumis. Vive le royaume de Loango, souverain et insoumis, au sein de la Fédération Kongo, souveraine et insoumise. Vive la Fédération Kongo, souveraine et insoumise, au sein des nations libres et souveraines. Bukulu Vandu, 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 Vandu. Sa Majesté Tchicaya Zinga Ier, roi du Loango.